Koj hais tseem ceeb li tag sai na, hais zoo Koj ntshai tsam ib paub koj txhais tsis tshua tag. Sawv zeej tus yog tsis tub las tub li tau ntaj teb no koj ntshai tsam ib paub koj txhais tsis tag. Los ib tug pauj qhov ntawd tus qhov koj txhais tsis tag ib tug nyaj los. Txog poj tes sib mus nkawd nkawd yam nrhav Cov laub cawv na, leej twg laub cawv tsis laub cawv rau yawg, yawg tsis mus yawg tsis lug hu os. Ib mas ib lawv txhob rau ib le mas ib kwv ua kawg koj lawv yawm kuv ua kuv li mas. Koj ua koj li yawm li ua yawm li. Ib mas ib tshuv lawm, ib tshuv lawm ntau nrog los mas. Nyob tam no nyob zuv nyob koj, ib los zuv nyob koj pom txoj tus yam a. Ib los puab has taag koj laub los, has taag nrog tas koj laub tiav. Los mej tshoob tshoob tes laj qhov vov lauj. Mej tsi tshoob mas tsi laj qhov vov, mej tsi tshoob tom koj tuaj.